Balik lagi di Betawi KP 227 ya. Ini lagi ngidam gua main namanya martabak. Oh, martabak telur. Gua ini ngidam bener nih, makanya datang kemari di Jakarta Selatan nih, kebetulan ini di Karang Tengah ya. Karang Tengah deket ini Bang Anen tuh, yang ini gule Bang Anen. Nah, tapi kali ini ya gua nono tuh martabak telur mah dari tuh dibungkus, gua nunggu, udah ngiler bener nih, buset tuh balik-balik. Yang ono no martabak manis juga gue pesen satu ya, satunya 30.000 ini dah kalau nggak salah, atau udah antara kantong cukup apa kagak nih. No, telur-telurnya itu ada telur sapi, telur sapi, telur ayam, telur bebek. Bentar, ini idamnya sama telur bebek 3 gue pesennya ya, 3 telur bebek. Oh, dimandiin no di minyak. Iya, dibalik nih. Wih, ini kayak dimandiin tuh ya tuh si telurnya ya, buset. Anjing. Nah, ini tinggal potong nih, press tuh, press. Press dari wajan sama minyak. Mandiin lagi ini, buset, kagak pakai sabun tuh, dop, sabun dop, apa sabun luk. Ini buset, enak bener dimandiin loh. Buset, minyaknya. Yang apa ya pakai ya, Bimoli ya? Apa itu ya yang bisa diminum tuh, apa ya yang ada di iklan dulu ya? Buset. Itu deh. Nah, yang ini martabak manis noh, lagi tek kompornya. Buka, dibungkus juga tuh. Bungkus pakai apa lah tuh namanya yang tutupan itu noh. Kalau martabak manis mah gue kagak lagi ngidam-ngidam amat. Tapi ya, kalau prosesnya nih ya, prosesnya lebih seru kalau lupa di ini mantangin ini nih, mantangin cara bikin martabak manis. Oh buset, tebel bener nih ya, edan ini gulben. Buset nih kayak ini mak-mak biasa ngasih anaknya ini pagi-pagi tuh bedak. Nah ini bedak sebeli ini bisa gua kecil tuh ya, suruh bermain di got. Jadi begini tebelnya nih, set. Buset, buset, us, us, us. Buset, duh. Tapi bingung ya, udah begini-begini badan gua masih kurus-kurus aja anjing. Kayak bisa gendut makan martabak ya. Nah, abis ini kasih apa lagi? Kayaknya sih kasih gula ya, gula. Oh itu bisa gua mah bukan buben tadi ya, ini apa? Ujian apa ya? Oh, minyak itulah tuh. Margarin. Wisman, Wisman. Nah, Wisman namanya. Iya bang ya, Wisman ya. Tapi kagak dijawab sama si abang. Ini kejunya noh, krap, keju krap. Banyak juga tuh kayak, oh buset nih susunya tuh udah dibolongin tuh ya. Itu dah anjing. Oh, buset dimandiin, mandiin. Buset, buset kayak hujan keras itu, kagak banjir tuh ya, buset. Anjing, pantes enak bener tuh susu sebanyak itu ya. Edah. Nih tambahin lagi tuh Wisman. Set mengkilat bener tuh martabak gua. Tapi kagak pakai gula ya, gua kira pakai gula ya. Gampang juga kali ya kalau gue bikin ya martabak ya. Ya mungkin ente pada bisa bikin di rumah nih ya kalau udah habis nonton video gue ini. Bisa komen di bawah ya kalau misalkan mau apa ya, gue masak apa gitu ya. Yang penting halal ya, buset.